Ikut nabotan angka bersaudi. Awas lampu, lampu sahona. Kembali ke tempat. Pinopanupungtan si Raja Huta Donuan Iman Lubetobing Hutapea. Saat pinopanupungtan Gunung Manglo sa Sabak Pusonan. Saat tu Raja na papahita Raja Hasibuan. Naing buatot tamatuan ni Gotak ta tuan ulota di Barasa Tikyon. Mahitehot di naman jalo pasu-pasu papagasot yan akota. Doho para metanggi ano matangga na hasiyan na sida di juluta tan lumobi di jolo ni Tuhari. Alay nang pisong niya doon ang sipitahami godang namin tan lumobi matihamun na tuwa-tuwa ni hutan namin raja ni panadatat di huton. Amang natutuwa, papmisi majuhami pala sa tokin, di pakihami jutikyon, asa dibutami jutuwa ni godang namin, imahami bona hasuton magalubatobing. So nima pagudon namin tuhamun na tuwa-tuwa ni
hutaon tatlumubing raja ni panadatan. Buhamang ilan juto kami ma. Ito, tongsong ni dos matay tate. Song ni mati hamubon nami dila kami panutik ito hamote. Molo holan dito to kamu pihami asa dida hamuro hami hula-hula muna sulik. Molo mga liya pihami majudula tong. Baru ila kami pitikan no to hamuda. Okay. Song ni ma diho amang pat na nami. Gabi amang gabi. Di baga sa tikyon, naing pukon nami ma ulon na balgon, dilas na rohan nami. Ala ni ma mamita mahami to hamumpat din nami. Didok si Jolo-Jolo tubo. Gabi amang. Siya dun mula-mula, siya dun mula topa. Ala ni dos ni rohan nami hami na mahamarangi. Ba't di hami godang mula-mula, las padumu tu godang soba. Badamang. Amang pati nami, tapos bisok mo tolong ka rin naman yun. Ala ni man nung adiyon ay damang magdihaming godang mula-mula do, godang so. Gabi amang gabi. Mahidayon ang unang-uning amyamang. Asang giat to akan nga mangihut, liat di hami panggabihan, liat pahorasan, ba't di hami godang liat, bandamang.
mga liat teda di pogo niya laman na di baga sa tikyon. Ala ni mados tahit na mangido paniraw kami sa nopong raja hasibuan. Mangido paniraw yo. Mula te ma diang gidoli ala di pasang puno au ha doli. Ba torso damang ba masisiwan torso ni marakwang biasan. Mula te mangga podam don hotangihon. Ay tutu. Ido labanan na mahamarangi lastarida manos sa konidot ni Dei idahina dengan ni akan nasaraway. Masisisiu ka mahita na mahamarangi at orang sa tubunta. Alaya na bapa doon no di julo sunaring sebagai pucuk pimpinan so madamang di julo te. Okay, au ihuto na nodda. Hodo siya kangan. Damang no? Atong ihuto nawan non, ihuto kamu sudi dah. Hoso si bapa, ihuto kamu, au ihuto nanon, dah, oke. Las tehuto mana sudi hami, ihuto kamu mahami sudi dah. Masih sukan kembali ke tempat. Amang pada nami. Gabi. Sonido makona hami na mahmarangit at lumubi bono hasuto. Dia kahazol maon na marlobi hurang adong do sala mga anak ka sala pakarayon nitong natikos na nidoko ni happy olo sana tudongan. Anani mabahideon ulaw di baga sa tikon ulaw las ni rahon. Asa molo tungadong akapangalahod o pakadang ditikin ng sabo. Mahideon uning-uning ang memang. Asa habang matulugo puputualugo sudi akapangalahod na suman. Mahideon love to sadana tapos ang paso-paso hami ito ang kanin na mangiyot. Alani asa masisabi-sabi ito hami na mahamarangki masisisukan hami naman tinuduhon. Badamang godang sisuki.
bubi na masisuso ko masasabihan natin. Anay, songonima dihita to na nyopong doon na huto na honon. Apalagi sa rura silidong, alaaw parwa silidong las hita pisudi. Ahamay! Diyan lang makatatayaw do akay nata do akatinunod ta sudi. Songoni do namasa di sidi karangaw namang. Mono pedo kamu dak songoni na di ba di ang guhami hita tapamasa di sidi karangaw songonon aha. Dangalan ni kita geleng yanakon di meme. Dang kita geleng bono meme. Tungbal gapi tong do meme ota asa tamemehon na muli na bagaki tuya nakon tatalububi di mengantin. Buhados tahita. Gabi, tameme, atok so ni tujuh naman dyan namin. Tusok ko, do pa naman namin. Tatusi dote. So, na julo pa meme, o nadodok pa pa nate. Baru maghutom mahita sudi. Tatusi di? Nga tatusi kan? Okay. Do pa mapeme anak, do pa mapeme burung. Niyon anak ta si Samuelon, tamyang tatutuhan. Imana do anak, imana burung di tongan ni bagason. Tamyak tatutuhan sada dumata na ribit at dia bisana di sodangi do portibyon. Ang dia mamahideon ulaw ta sa danyon, tamyang tatutuhan ni hita na mahamarangi. Gabi manot bang imana tuakaring na mingut di gutata talumobi di hita pinopan na punta sa mapusonan. Alanita memehon na uli na bagaki tuya nakota di bagasa tikon. Alani mamang patin nami. Gaya mang. Haming mamalos ni tayo hamin na mahamarangi. Pinapanupong namin kung malo sa naing memyon namin jo akan nauli. Bay jo god ng matsapur meme. Bedamang. Yo. Ay huto. Sige naman huto. Ay huto. hata tu hasuhuton atong sa data maitan eh. So ni madi hamusu nami.
Inang bono galingging do apa na si Duli na lubat tobing talo bumi do anak namin sinuela te. Omma di daho las nirohan ni punguata las nirohan ni sopak pusonan doho nasya bona pasogit. Makalason pesta pamasumasom mo di ba sa tikon. Habingat to namang da. So na hudo no kaning dang may lahami madok ko ni. Hodo anak dito nga di bagason. Hodo bono. Ala di patudos upasa si Zolutubu sa pulsada anak ni pinahan si tu si Siato do Sudei. Ana zada do matanya rimistat di habisanan di Sodangin Deportivon. Tamiang nami sa to sa butuham Sudei. Gabi dongan nami maho pepeksan matuho donga semusan matuan no parmen namon. Ihuton jijak nyoman jijak di bapa madonga tubu do tupana datan date. Dilas no nami hamay adong di patupaham pabinitangan namin na sosedi. Mono makilala pe inang suhut do amang suhut ayo tingoti madibad dong tubukon narham buabay non ido situasi ala dangalan huli nami di boto inang no morado ci abi sunani. Tami ako matutuhatay gaya kanula ni dong tubum sudi nakita. Asa boy masu adon usikop balga sanin nang patupon nami sa kami dong tubum. Donon nami masong hatan pasa. Tarutungin na hatubon ni panggabian. Pangunulan hatubon ni Naibaho. Horas mahami sa sudi, salu na dong tubum na mga lian, tuhipas na mahamu na majalo. Simonang made, so ni mahata siya kami, dong tubum sudi ama ina. Adong manabasa po na pasogi, sa dahata mahita? Sa dahata mahita. Mundo no hamutu po diotik. Boa akal amang bonong na bonong. Ngwadidaho hasa don nami akahula-hulam. Tuhasatan na mahita, manangadong do pesidohon muna, idila kami tiki. Di pasu-pasu Tuhan matutu ulat tadi sadarion raja nami ditikyot tutu mandok moleate dohamu di liap kamu do gogo do pikiran muna buha asa dinggan ulon ni tulang na poso namion alani raja nami molo tumpi mangido tiki hamu tu hami tu hamu salu na asa luas samu hai manga gabe amang molo amang bon bodok tapula wae teh gabe ma raja nami moleate ma didiki nang pesa tu hami udok rasa hami andung ma dijauh hami pasatun hata naulina dengkan langsung marah hami mangido kodak sobana gabe parmusi nami Gabi tulang. naik korang mami tutu maca manda boton manoba si raja ni hula-hula nami saluhu na paidama ma kodak sobai Gabi. bayan namang bayan sidong acara sa sadon joon nami mga hula nami karba kasi siyang pamamula sa nami.
raja nami molo tupe holat tangan marsabona buita patu patahami titikion asa budak si butong otik si pirtodi molo tong otik si dia pina buita patu pahami salu na kapamuromuna tangi ako kamu raja nami ditikina neng ro aka pasaulian dari katuhami angget tumboy taban nami dope buha mabalas rohani rajai songoni masa ni hata nami sidok boti hami raja nami Maula te mana raja namang bono. Ang nami atong tuduhata. Di namang dapat hamu salu na gabi kanula mo ate. Di naman pinahan sino pahapa nam. Talumu bida dana na di palimang tuhata to hamu. Ima ka pinupus dito nami. Basa matuhan di nama sekolah lam tibusuk na yati. Di tagan lang ibur bumagodang may. Mono petong holan hatam mulati di pasa arohan nami to hamu las mano hamuna. Dohono nami masaon hatan pasa. Tinapaglang panah. Basa matuhatay. Ya kapabay naman na tuhami. Tuhatay mamabalos ang akanauli na pinato pa. Matutu. Raja namang manu. Dinarohan man ang panamahami. Naing doon na narohami manabidimim. Alin say di maus di dahami tiki nga dapo. Tiki buwan raja namang manu. Tot dinami mamanabihamu. Gabi raja nami si kopi raja ma. Atok tuha sa hatam ma. Sa hatan ni Atok raja nami. gustay tadi. Ati tuha sa mati kamang. Pati nami. Robo namin ang kaning pasahaton ang kapasituan na tong bidihami ba? Ang gona siya mukod na ihabirang kod yaw mo natin. Na siya mukod yaw mo. Gabi. Diyos kita na pinasa ni Rajan yamang bono namin yun. Cair. Manggil siya punan ni. Alahodo pasahaton tangyang namin mahiteho ni unungon namin. Gabi, oras. Asabay masundot na dotua. Tinahwet yo binato panuharan. Ang nga dos tahin namin hamin na mamarangin do bono namin. Bayit kami si Tito. Last dapat to damang tuha sa hatan. Patama. Sana buat malu. So nami matik kita mo. Hita tusok kita. Suli hita matalo hula-hula ta. Hula-hula nami tabah. Raudun mahamu di hamu hula-hula nami. Si matua nami napadolo rajay si ganingging. Ima si Jano titimarakot di hami tulang. La mangiu matulang nami gultom. Sahab mo sa juhon nami mamangiu mamatulang nami. Bona tulang nami hutabarat. La sahab mo sa tubunan niya nami si Topul. Tulang robot sinaga. Hula-hula na mahamarangi. Jawa, tabunan, tapubolon, haraha giting. Saha tu hula-hula na poso. Sa luhut na hamuran dyan mi. Rapa aroma hamu. Di dugsiko hula-hula nami. Taba sidok bote hami. Buat Roma Indah. Iya.
Iyo iyo iyo. Isot ko, isot, isot. Isot ko ka. Oh, no.
Pino pergi Terus mai somon bintang di langit Dino pandi daupungi Harup maribur anak dohot Jadi hidat tulang. Kalau mereka nonton mana doang jadi saya nak hidat tulang masunar. Dohot puluh nami beri nami. Lalu sudah kita dorong tuh narong ni tiga dikot. Dohot paningan Tumbur jusude Burjudo iman mere Selain dohot natulangi
pasu-pasu dapotan bolu-bolu gajah mau umurku tulang lalu di lagu asal terpasu-pasu dapotan bolu-bolu gajah umurku tulang lalu di lagu. Hora, mau lihat deh. Oh, dia ada. Di tulang nami, semua tua nami segalingging. Molot nope saya di mangapuak katulang, las manomuat deh.
sekolah orang di roa udah ku tahu sobat nanti hati Horas. sudah tak diambil Tuhan ikhlas
sa memang nahuli Tuhan mu hula-hula nami ido beta patupahami. Bersama Tuhan ide debetua Ida, sebelah kanan ida. Asabui patupon nami ubalga usikop sanot Tuhan mu hula-hula nami. Dohonon nami masong natan pasa. Hola, Sinupan ni nama Ida tu bagas. Tinapak Hola, sabar. So ngonope tudu si pangano tapatupahami Tuhan mu tu si matuan nami raja itaba. Tuhan tamanggohi paso-paso na. Si monang raja nami tasalam hula-hula. Gabi. Las nyoma sulang raja nami. Gabi mang bro gabi. Di dia nasarong idan, nasarong kami, di dan. Jadi buat Nasarong tusuk dikit na tak? dia, nasarong kami. Borsipolo karo dah. Oke, bersih Opo dapat. Alfredo Borsipolo. Tobing, dia. Opo Alfredo. Borsipolo perjuangan merah. Oh, Nah dia. Satu sor itu, satu sor. Alfredo. Alam. Ya, Isod, Mas. nah dia nasida. Pak Sepanya Sabar Tobing. kita nang nasa robe kami. oke. Robe Nyam, kami nyam, perjuangan. nyam, Nah, berbaju na terongi, iya. Oke, iya. Ma, Lanjut ton. baru saranai Dan- Pak Seba Tobing. Sada mahita. Adio, no. Idan, Oke. Masada mang. Nyomam saya sada. Nyokula hulana misada. itu sili dia. No sanay, iya. Ai sih. Ya. Ma, Sanayon amang bro. Sabar kita dah. Sepuluh Robe kami saya sidah so. Ulak Robe ko kami. majokira. Oh. Apas? Ulak ko jokira. Parjolo na kining. Ula nami naduto ni huta sa luot na malate. Adia, bom. Iya, lanjut. Cuci tangan. Padahal kamu cuci tangan. Jolok duit tani, jolok jawi. Aik dah sudi. Aik. Padahal kamu cuci tangan ni. Lanjut ton amang bro tobing asa masuk. Ay si Jalo Patulang, asat. Raja nami. Ungay si tulang nami. Oh, itu Si atau Jalo Patulang. pasal time partikian. Tu hula-hula nami titi marakop Raja isi galingging. Idahan di piring do ikaw na. Asa di bail pangulan hari atamiang. Cepat. Dan cepat. Ngay dia hela nami manang nabere nami betaho. Roha mo tuluhalak kusun. Idahan di Asa ro piring ano do paring ikaw na. gatong paguryon. Kami je piring mana? Sudah dah kita dapat tadi kau. Tiga panganan tusuhut. Sudah dah kita, sudah. Pasahat. Sabar kita. Ponggoli maju amang. Bereng. Sada mama monggo. Bagi kamu jo. papasahat Dua ko. halak kamu bisa menelikian. Dua. Raja Huta. Bajo sulap tu Raja Huta. Nasiano do nasiana. Atong mana siap punguan. Siap punguan kalau ada masuk ke sana langsung. Punguan. Baik sulap. Dia Mana? saja tu saja. Ya. Saja tu saja. Nah. Mana? Ay, nunca dapat pipiku. Sulap mau Masuk ke sana kita tak bisa. Soy bersisa orang. Ay, koloro dapat takaku. Soy mata wasitaku. Silap palengke man. Silap palengke. Sulap. Sulap ang palengke na kali. Baik no. Oh baik. Sulap kon. Mana? Mana? Rodo kami udangan mi, matelas korohan nami. Memang. Malutong perang tarbalos sa amin secara pabenan. Batu hatay man ang mga lupit gadahon. Tuho pasupasuna. Sa urmatua maho.
Marnini marno nagadyang umurmo doho amat padulyon sa hata sa ulang mamu law mendidik anak kotaon sa hatutik kinarang ro. Jadi tuksong mempelai kami doakan supaya menjadi keluarga yang diberkati Tuhan, keluarga yang mengenal akan kasih Tuhan. Semani masian hatasian kelompok penyelur 2 pucuite mau lihat. samar si jalangat kami dohot hasuto. Ba maju ede. Jadi pasangan maju tu Goma di Pangulan Huria na sa hatop paso-paso na kaningani. Okay. Horas! Sopan ako. Pedesion lehole inang las rohanami Pasumak kamu jauh beripak. turut berbahagia ya anak kami berbahagia. Ini adalah doa kita. Tuhan sudah menjawab doa. Ini adalah suatu sukacita bagi keluarga Masahat nenggol aku Inang Opu Gloria doa keluarga Inang nenggol aku tabelian. di son nang sude mahita. Jadi oma kehadiran nami kaum wanita na turut doa kami berbahagia. Jadi kami nami tu adik nami si Anna Pasahat jabar tulang di dalam jabarmu. Lupan tobing. Oke. Jadi pasahat apa sih? Doa kami hula-hula nami. semoga kalian menjadi keluarga Si yang hotak diberkati si Tuhan. hotak saya. Ya. Hula-hula sian.
Nawero Siano di pesta Gloria na pemberkatan Martino kami, doon, Kakak. pasatu pasaribu. Harapan nami, Kak Bang, Tamiang nami, semoga ma keluarga ni kakak, Pa- gabi keluarga si Tiruon, tetap andalkan Pasatu nenggolan. berhabiaran tujuh badaka. Jadi Anong naking nenggolan? Tuda bali ni pasahap. di tangan nami, otik sesadia Kak datar benami. Bereng mayas ni rohanami, tulus ni rohanami Kak. Asahat. Kasihan rohanami, Tu warapon ni nenggolan. kakak berkat tode di kakak. Jada sada pada pangidoaku, tamiakon kakak Oke, awas bunga. untuk menyusul dah. Pasal mamu saya itu. Sa batu kelopar di Naporo nami. Sian oku postar. Oku pasca. Bapak Seri. Sa batu kelopar di Naporo nami Parbarandan. Pak Widya Situmorang. Parbarandan. Roro nakarika lagi oku mulia. Pak Jondri. Parbarandan. Boha di hamu, kono parda na poro nami. Anong nabi na sundaruli hamu? Unang gabirong pagtuntukan. Kataruli hamu sa loob nabi ng parda poro nami. Pwede na kumustan. Oh, sa pagparan ni na poro nami ang kumustan bere. Anong nabi? O putubur. Bere nami o putubur. Pinopar ni o putubur. Pinopar ni na poro nami o putubur. Basahan tamu malino. Selamat menempuh Tu rumah ina tangga yang paredes yang baru. lehole. Ya, itulah yang bisa kami sampaikan dan kami mengucapkan firman Tuhan yang Sampai dari dia buat. gereja tadilah yang menjadi pedoman bagi keluarga kalian ya, supaya Tuhanlah yang bertata di tengah-tengah keluarga baru kalian ya. Tuhan yang memberkati, Tuhan yang memberikan panjang umur. Ya, inilah yang dapat kami sampaikan dan Pesuh, juga dari orang pasate. tua yang turut datang hadir pada saat siang hari ini dan ikut Nono karotas. bersama-sama merayakan Jadi bagaimana mono sukacita di hamu hari suhu ini. perpudi Dan peda kami ngadi sampaikan zon di upah suhu tor. sepatah dua kata Atau dari lanjut to orang maso tua. sahat. Diri son rohami hera medokon las Nga, ni rohanamion. pasatu na to poses. Bis ni dadak nami. Dadak ta kan? Jadi tung songoni pennon Bajo. ibun aka anak didik mon menang na sedok menang na hame. Dangi asarong patupau mo marsugot lau membuka rumah tangga na ba. Masa anak kaningan baru pasak maju tusun. Tumis. Songo tuitok ko ate. Ani upah suhu tidak Semua dia dita musuh. kan? Ale tokin na yaw panguli anak, Pasatu panguli, oke? apa nendro? Selamat menempuh hidup baru, selamat ribu rukun. Dalam rumah tangga itu pasti banyak masalah. Songon hatan itu anak kaning. Pasak maju tu anak bajai perjulo Lima jutu pona suhu tiba pedoman dua. dalam rumah tangga. Jabarnya anak tadi dah. Jabarnya anak tak. Selamat Namis. Baik tu perpajio jabarnya anak tak dua. Dua pangol sana. Selamat Namis. Ina mana mangol ya teh? Selamat Jadi- berbahagia, Miss. Sian pasak aja musik. Pasar ibu ini ya. Para apa buru-buru?
tempat, kembali ke tempat. Tak ada waktu. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Salam lapisnya, salam lapisnya. Tak ada waktu. Salam, salam. Oke, jadi pasama muse mono tunggang adong iso rumah horpo nabi itu si Tio si Dauru. Bisa memahami saluhuna. Adong. On hita no na patupahon hita Oke, na majalo. una palelekuan don. Jadi tikyon. Paijo. Tungsong Tu dia penon. nanangamay. Julo-juloton las maruham. Na di sonon, ay di orang tangkang udah. Sumacho ba, gudang ban. Asa boy di bagi. Sadarion. Kurang-kurang do be. Song-song ni manang di pengantin. Sa keluarga si Tiruam mahamu keluarga na Pette jo. marhabiar at Neo matalik. Neo pua Imana gudang. tersurat di Tu Joshua. dong atubutan ni sonor ko. Ang guaw Sude. do nga saja buku ikut jauh bado oluan nami. Iko ni maingotamu di keluarga muna. Lumar si Rupa ni mas 10 kilo jagal. Saragi tua. Jadi mulai hati mari tuhata, tung masai las Murte tua. tung masai bagak, berkami pesta Nah tua. bos ruh kami mangan, maaf melupan. Tunggu di jebel bagak do. Neo matu dong atu nami. Mulai hati Si mari tangan do si galingging. Jadi si do nami Lihat tusan, tuhamu, nah. nom mahita, Padu sumapa. nasa Pasuma judo jotin nai. tung nasuri, Adong papi piga mo jago ina. sude, las Adong marwamuna. piga mo. Jadi arong dosa ada.
Nah umurang si dohono ko sa tutak. Olah kamu Desi, lem maju dua, ano di sapin nai. Anong dumangalian? Nah. Moro sa kasus. Jadi kamu mau makatay tersingok tu si. Jadi pasangan Majun, tu baru tambah. Ama dohono las maro Baru amuna. tambah, sian paruda betul persosor baru. Dohot Sina Tasona. Punguan Toga Sinaga. Ban Musa Sina Tasona. Toga Sinaga, Roma, Doho Sina Tasona. Hari ini ku rasa bahagia berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus satu kita tanpa memandang di antara kita. Las dapat kesehatan nai. Sada dua talu, horas. Matin di pasar. Isorohami, Sosor baru ono. muna, Sasiar maruk tiga baru sa Panoy. Masaripeon yang nak kota siatongan ni huriai, imana kota siatongan ni bagas muna. Alani i, dison rohami pasahaton songon anggara dasarta, naung tapatupa Maju. na sailaon, anggia matutu, pakyo muna may tu ulaw na Mano, dumenggan, nagtusan. gabi boy may tonggi tu gula, atsim may tu sira, las pangiduan nami, tangyang nami saluh na pungan itu gasinaga, Baju tu anggia persar ma maruk, rumah tangga tujuannya. si tiruon, rumah tangga na marhabiara tu jahoba, sai dilihat Tuhan ma pasu-pasu di hamuna, maranak barboru ma hamuna tujulan Nah, yarion. Kami Rosol siya Baru punguan. lagi. Tung penongan narong mo siya masuk kan anak Nah, kahula-ulat pasado, taon. baru sepuluh na. Ale bola mula na mau. Dua, lem Allah. putusan. Tayo ito Diyosa berjuhisi. Nah, baru 10 Jadi napasato ng karanda sartay do ka. Doa bang ate. So dia keputusan Baru karanda saragi, sartay bro. do si pasaton namin. Jadi dia na di baru di parumain selamat mate. Menempuh hidup baru holani mahatas yan hami. Asa do orang naik masuk naik tayo nama Tuhan nama dokon. Baru tangkap. Asa taki mawalang galingkang jala garege. Baru tangkap, baru Dia galiki. nak kurang di parumain. Tujulan normal kita tanya Ya, ni lihat ula-ula. Tubuh Sama mana dia kacamatanya. muna partai ulu bareng. Dok boru may parmas jala pareme. Tapos sa bulong dia sa putaw. Hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, Ala hurang sikot dengan tapos sa bulong. Ijo mapunguan siya papusaran. Anong tiutaw? Punguan siya papusaran. dimuliakan. Suka
Jolo. Masa jodoh sudah tidak. Selamat berbahagia ma pra. Baik. Sayang giat ma. Gabe. Jala gabe setiruan di Baik keluarga. dua sakit sana, sakit. Pada kepandongan. Jadi besok kami mengro Oke. silua. Ina Mara. Nami. Boru. Nah tapi naso sadio na pra. Sitijo te boru Nas sama maroh surete. muna macalo pra. Baik Jo. Jadi sama nama bay dongan. Nah, Rumah tangganya bang, kak. Yang terbaik lah buat keluarga orang kakak ya kak, bang. Oke, Le. Selamat berbahagia maleh. Saya tubi memahami karena nopuri mana bojim se. Awas lampu, awas lampu. Lampu sahona.
Jauh pasati. Natabba bilang-bilang ni siya poparan ni opung taguru malok sa siya papusorani. Sakutata. Marhite anak kota naong marhasohota di bagasan obason. Silo padeke bajopat. Di hari Opat sadari nakaningan on. nasuguti. Di naong majalo pasu-pasu padong asarpio siya tuhata marhite na posona. Nungauzak be parsaripio muna. Noaik pe dilas ni rohamuna. Dilas ni rohani punga poparan ni opung taguru malok sa siya papusorani. Boru bere bebere. Jong-jong mahami ni noaik Ina maray. Pasahaton mau liatin ni Neon. roha. No pasumak kamon. Laos Lepala ni tuy paturo nene. dia kalas ni No. rohatai. Dia amang do Batu inang palastik ison. mo na ini. Molo dia kasih jaman ni tangani si Eh. patu pauni. Dia Neon. hasado tei na buderi. Pariga kamumon. Nungamar si patari parat Eh. behita. Alani do Pariga kamu. nami asa bagot na marhalto dolo marobian. Horas mahamu suhu na Amat to majalo. kamu, Ma. Jaga hamu, Ma. Naku boto. Nung atubuna na pasahaton. Dohot niyan. Ido nanang hadapot torok kami di bagasat tekyon. Di lalarohan nami sada doha pita sada panglaboru tu marga lubat tobing. Jala di marga tebe mardonga tubu sian poparan yo puta rajane abadoni. Jadi alani para sidoli di partikano Roma hami hanggim sada panglaboru. Ido nambah tuai molo hami di jolo hamuma di pudi. Molo hamu di jolo hamima di pudi. Pa di ulaun ni amang boruta marga lubat tobing. Aka para sidoli akadang di partikanon gurang do di calohami sinamok ni borutai dari di lasir hatta di bagaza sadarion rap do hita mangudurhon borutai do elatai ima bere munai tu bagas cori tuani mangalak pasu-pasu pardong asaribeon alani di partikanon majalo ada mahita si raja di pamorota lubat tobing gurang do di calohami sinamok ni borutai molo petum sono na betor patu pahami na parsauluhon muna ka para sidoli dang las marwani daging dok to demuna idok kata nama tua asa sititi si gopak ulang-ulang pangarahuna otik sadia na tarpatawahami sinamo ni borutai sigurang marita benasuna sadahata meta de ate gabi upasatai matu para sidoli si mana macalo iya baru samar sahat nasida oke mau lihat madi hamuna dongatu dongapar hudul nami apara nami marga tabba di ben hamu di son di pasang hamu hami marhide jabar juhud dohot sinamok nagodangi sayang dia matudu omma gabe dalan di padatta aparadoli di bagatan sadarion jadi disalani songon dalan perpadanata lasno tuduro hanami dinong maruli hami jabar juhud dohot sinamok nagodangi nong di pasang hamu tu hami sayang dia maitudu gabe silas ni roha di pasu-pasu tu hatai di hami sinamot doh sinamot ni borutai jadi tuhamu anggini parhudul nami apara nami marga tabba sayang giap matutu dari patik nauli na ring ganon say sisa datang yang mahita tuamat nomor 2 temala asa marhite sinamot nang pasahaton muna marroka gabi ma bere nami hela muna dohot boru nami nong gabere boru nami jadi di sila nyot tutu madu melihat mahita tutuhan na paringgan basai diari nauli na ring ganon matutu nagabidalan parpada nata aparadoli asa si saudurut mahita turul lang tutaruan jadi songoni majo ang gini parhudul nami apara nami molo tungadong ulaun di bere nami helamuna songonido borutta asa sisa daulaun mahita molo hamu atong dijolo hami manipudi molo hami dipudi hamu manijolo hemma tutu
tong mertangyang mahita tu amat tade batah nomor 2 nomor sangapi asa gabe sila sirohamon di pasu-pasu hatta nong dijalo hamit titim marakup masian buru nami do sen hamu ha anggi di parhudul nami gabe anggiap matutu di padatta di bagasa sadarion asa sisada udur mahita molo tunga dong ulaon di berenami helamuna doh soni burta asarap mangulahom mahita tujulan nyaron gabe mapra soni ma apradoli sidohon nami do tuhamuna gabe macalah horas suang soni ma tuhamu lain nami doh iboto nami marga tobing sangat doh hami tutu diwek kamu ima disiala naong di petado kamu hami tu raja dituturmu marga tabba saya tabba matutu lae doh tamu itu sila siroha tujulanon asa ditabba itu hatta pasu-pasuna tu hamuna jala anggiap ma berenami doh berunami marokak gabe marokak sormatue asa adong si palas siroha terlumobi di hamu nang dihami di na kedua belah pihak doh tu hamuna jadi songani mah hata tu sautik doh nami le anon tujulanon mertangyang hami tujulun debata asa tujulan narion dapat naliluluan muna jupan najilah muna hemat itu jadi songon hatani nama tua masautik dokon nami leh ador haduka men nato gutu ni lebu saur matua ma leh kudo ibotokku nguruk pado gutu pahoku hemat itu suang songani ma tu bere nami dok buru nami bere adong hatani nato tua nama dok hok pejawi hok dai margulang-gulang boruni sepe naung dialak bereku tong dai boruni tulang jadi tu bere nami doh buru nami sayang giap metong merokak gabi hamu bere doh to buru dah ano tujulanon molo di jabuni marga tabba ho buru tabba maho alai molo di jolo nami buru galingging maho jadi ay tung dia adong hacik ni roham di berekon i laulon nyari ulang tor marga tabba ho ito parjolo tu marga sigalingging maho buru parjolo mengalu-alu dah sayang giap matutu di hari pertekinaon saya tumibu dilihat tu hatta sila siroha di hamu berenami dok buru nami songani masautik hata na tarboy tardok kami tu hamu berenami dok buru nami songon hata ni na tua tuma dok kon nami tua lak tu sikor ma di dolo ni borbatua tua nanak tu boru ma bereku dohot iwotokku itok buru nami donga mona in sayur matua songoni ma tuhamuna para doli anggi nami dohonan nami masongon hatan na tua-tua dibuat mati baho binatu sale-salean nunga di jalo hami tiki marakup sayang giat matu gedana di hamu namang alian hemat itu jadi songon nang romahay madapot tong hahangi sa pangalan ng boro bay musi nomor 2 dapat to
Padomu wasata ke studio. Baru, horas. Molo buru nami posodo pe. Dang haro sikot do pihak kapoda di jaloi sana kahami papana. Alani sa tadaho ito na burgalinggik ko. Buru nami do. Acara jari. Paromemi. Asa gabi paromain sioli podai. Sioli ajar tujulon narion. Di bagas tikyon jong do hami hula-hulap. Pasahaton ulus pasamot tuhamuna na dua. Anggia mamasamot na ulion. Masamot na dinggan. Makirap siyan na daw. Majo siyan na jon aka persaulia do panggabian tuhamuna. Atong di bagas tikyon. Molo petong songonon. Ima gajang ni ulus. No pasatami. Asa gajang matangan ni Jehovah. Mamasu-masuho ito. Do leku. Lumubi di rabbu naon. Asa songon torok ni rabbu ni ulusomma. Torok ni pinoparmu. Tujulun naron. Ito kudo leku. Alani doho na naima. Songon hata ni nama tuwa tuho. Asa apu may. Di bagasa tikyon. Asa emerista badua perlinggo maniri ka na momok. Amat tari bataro silot tua. Sudi mahita di parorot. Asa balitang mapagay tumudda kalustaduan. Arita na marhula-hula borudo gabe molo totok kita marsi porolo asa upatulu helima asa dor haduka ma tumogu lobu talipasa metong tumogu horbo asa pepeng maho sa rumah tua patogu togu pahopu sah metong satu nomor nini satu songoni masya kami hula-hulam amang pada nami alek pasaton ulut kasama mahami baik damang kodang nomor susi. Pola tayo menatulang maulan non torneng di kempet sopar do buipir. nego mo sa kay teli. Asa firma pokki bahul ba pacalongan. Talihan. Firma to dimuna. Luju-luju di hamok kadalan pasamotan. Ito. Okay. Puto masanan. Ito. Kating ni si Tubingon at to kabeba. Baga sa tikyo namang dohoto boru. Nga majalo paso-paso perbagasok kamu marhite naposo ni Tuhan nakin jala di bagasan bason rohamu mangido paso-paso sian hami hula-hula muna manang simatua muna marhite Tuhani jadi amang tubing Unang tangis sa menatulang. Dohonok kututuhan ito. Sehurok depe ito. Bodo niya ni alaw borpar na roma mo. Jadi pe amang helakku. Nasa lilingon amang. Senido kokoro memang toho natulang mau. Toho si tutu natulang mau ito. Alay di baga sa tikyon boy di.
si batu amau da amang mulai odamang si batu amau da amang jadi au saudi dohonokku tuhoi amang sebenarnya pergaulan munaon sangat singkat Nai bula sada da pehamu amang rotu jebu alai tori maharo pangatur ni Tuhan itor gabe boy hamu sada jodoh ni anito itu majo hurokon mungkin ra Unang binatulang helama dokon na tulang. Gulang di dalani ho perdalanan saha tu Batam saha tu dia mangaluli rokap alai dang dabot ikoni maharo tikina amang tobing dinaro amang tu jebu mamereng adik mon itor ibatudu Tuhan sadaro hamu amang ba sedohonok kuto itu nang pesingka pergaulan muna amang moloau sangat lebar behulala pergaulan muna di bagasa rohaku manang di bagasa rohanami nang peto tanggo du 3 bulan maca hurokon alayang go hubereng itu hela holongmu tuborukon imaharo tikina jalan yope nyomborukon sian na paramitao mungkin ngamarumurong dang nasuarong song nahurokon amang naki manopoton sian bara utara selatan bara daya alai maharo itu ikun gabi ho rokak mi borukon jadi saya keluarga na bahagia mahamuda mang tujulan narioda sehat-sehat mahamuna saya dapat rezeki mahamuna saya dodo maka parmarasi dagang muda tu sada nama dang doktor dimu tujulan nom datoda saya turu mata tiru mahamu tujulan narioda itu ima serohonokku tu damang helaku si tobing moloho itu kusaksi ho do damang urjumi unang meleset damang dah lobi matong so di holong muna sa launi tujulan ni rodamang jadi on borukong si anna paramitao ito ngay boto hoy nang pe singka pergamulam moloon holan namu aru karja mura tangi so namang holan oti to tulueri buru di kamar da kisat na boto ho damang da alai nang pe songoni pos marohaku na buru hamu siya jajuan nang pe songoni tu ho boru nang pehuroko songoni burjuhia si tobing unang alani burjuna berinjak ijak ko tu si tobing jangan tak boleh di mere sudah honok ko tu hore nangda saya keluarga si turo mahamuna tujulan nario saya dijolon itu donga jol malu mo benang dijolon Tuhan saya panutam mahora nangda di keluarga ni marga tobing masih honok ko tu hore nangda atong molate mari Tuhan ibagasa tekyo molate adong debetamba mo tulang. Jadi sautik holonodo las rohaku di bagasa sadarion di helakku do di borukku na parjolo las ni rohaku burjuhu hamu hutangihon memuji pasangapon gor itu hatta diakka ari-ari dong salpu odo las ni rohaku di bagasa sadarion las marudut di ari sadarion nong majalo pasu-pasu pardaw sarapiyok kamu sabagas joron itu hatta ido na tahalasson helado hotto boru siro nokku toho burjuhamu tujulo niaron dah helada hotto boru sapala dong di perjoko ko boru kon perjuak ko dah helada naksongoni ho boru unang anak sasada non helakon au amo toho bapa na posi na bakatay unang gabi marlomolomo ho ito tu helakon tujulan ng madok hata sidohono dinggak kamu marsi hata orang di rumah tangga dai toda lubomi mana dia maram si matua mo pes harupa do hamu mungkin ra terbarita do seluruh dunia boru parna si gotil monis jadi nahodok itu da iwa pesak kuto nahodok tu si unang bae son tu helakon da gabi macam horas jadi songoni ma di laiku do ibotokku itu sapala nong dituduho paro memon hokok mai toda ajar-ajari paro memon tujol naron asa dohonon nami ma asa tubal la mato si korung di atas ni purbatua tubona anak maborukku
tubuh boru asa dong may dong muna sari matua matutu. so ni mahata siyan hami si matua muna malate Pita magkudang mo tulang. Anna, dang arong benok kutuhoy ng sungon sendara mata day nang molohalak marboro kudang mga liamyas tubo koruna jeul molo awi inang di buto horok baba do o mama nang sungod dia jadi ho ngaho pasikula ko inang na ngaho ba ko ima mas muday na ima bohal muday na all nat lang. dari jegi mau tujulan nari oday na Gabi ka nat lang. Pita magkudang mo tulang. Dapat tahu musik na partu sih. Didok nama tua bitang narumiris tua bunda somorop didolok di purba tua anak pe dihamuriris tujulan boru pe torop matu satu nasa rumah tua matu adong dopet natulang pasak mana tulang oke bama madar ni day nang namon odong ko ho makatay nakikian na bang do ako mandara ko makatahonon ido baik kata natulang Ito, budi buat kode, aliw nang jadi iho helaku do boruku bolo mabering hajat aku boru tang buah saha alai pasatay man maing madar hela tuho pakke meon bolo adong ulaun di hula-hulamu marga parna atur hatot do hela mamangaduk kon adarmi asanggia ma gabi boru situru kamu itong-atongan ipu aparna je inang mudang-mudang borohot tong ala kecelakaan narsina ni saya matulang bae musik na partu sih madar helai Meita tu dari Horas. Sinumon bersiap-siap mas sejalo ulus Panama. Frans, dia Pak Frans. Ise. So kamu. Pak Frans. Oh lo, ale pau dulu mu meson. Marsiado bado langsung amang boru. Las marwani daging dohot di muna. Molot petung songonon na buy terpatu pahami. Ulos dihamu salu nang boru na boru nami. Las marwamu nak kamang boru. Iro hata nama tua. Asa pakati na hotang. Tu dia mengalak katusina botak persaulian. Apeon. Iya. Terjalang ni Jolona. Salam bene Jolona. Iya. Muluboy jalang marisi bay. Oke. Kembali kita ke tempat. Diho itokku. Di bagasa sadarion ito nunga majalo hata pasu-pasu ho. Sian joro di Tuhani non anggia matutu ito. Ima buwan di wek kamuna di bagasa rohamuna. Anggia ma tubuh akan sana nasi nak kapan di rohamuna. Dah itu dah asa songon niro ni pas sama dokon
giring-giring main na tugas-tugas ta tuboras di sikoro ito dah. Sa tibu mahamuna mangopopa hut mangiring-giring hamuna anak dohot borumuna asa tubuh malata-lata ditoro di bunga-bunga. Sa tubuh ma anak muna anak dohot borumuna dongam muna may sarma tua imma. Jadi wah aki anak silohonom musotik Daw. Hatahod jo sotik jo tu itotta. Mula temai Tuhan, mula temai sudina. On perdul tu nak borku maju tu nak boruk. Tidak tu nak boruk. Rana borudak na sehari dua hari behita bajuppak. Alia hama huruk tu nak boruk. Bu, molo itu kon sekanganon. O parmura tangis don niku. Parmura tangis don. Aduh ngani songga anon tangis do atau bon. Mga jumohon na borunik ko na sa lilingkog ka na borukan, molujupak kita, tong do ihu bahas-bahas. Unang haduan gabi adong panulsulon ni na boru. Jisongoni ma ilekku, anggo sa liyo ngasahbe, kan? Ilekku kan? Mula ate mo tulay, bahagia hamile akka non, kalay mo nagka tulang mo. Mula ate ma arabot tabi surka nito ditukon. Minta tolong aku. Roh itu kotuho dalam keadaan bagak lecek buhina dang adong dia dang adong merbangi doa nauliku suatu saat haduan marang nasongod dia hamu molo memang dang adong biniak mude maraha keluarga paula matuhami dalam keadaan bagak. Nahuma su isilekku unang oloho metangan unang olo lai metangan molo adong peperbeda muna di rumah tangga muna lekku dah unang olo metangan molo dang sisi johamu jolo gak reda dalekku dah jai hoi tokku ngawe asonang behame dah itu dah dua dah hamu nomor pariban dah pengiduan nami to kay bato muna unang be bayan si pak usungod na ujujuy be ngadong belayop be adong ano kilo kesa mo to na boro hulaw dah ito dah siya may ito siya to may ito dililitan dorna ito dah melihat may Tuhan ay iso nakahiga to ni baba ba berbersih matikina Maramuli ako ibotoku Borhatama o siya tonga nami Magito lai ko nagabiro kapi Hati manang sonang ibotoku Barsari peombi Ingot bet maho Ingot hatani Tuhan Tunda so jari sira So sirigani hamatea Doha sanga ponina tua mi Vatari nama naboru di raja ho Peot mai gotoku di bagas rohami Mahodu boinan di rohami Ajari namami dohot
Aduh kamu itu dililitan dormu baranak dan marboru ditumpahi Tuhani kamu dua satu sahur matua. Podina tua-tua ni Batari dama Naboru di raja ho Peo mari ibo gotomku Di bagas holomi Naboru bae di rohami Ajari damai Dohodai nami Bimaton dini Digongkong Tuhani Bersari peon Iko sabar pohon Lain tuna burju Mama jua-jua Di botoku Kananti damang dainangi Jelasana dohonokku Tuhoi bodokku Mama Tuhani ditemani rumah tanggami Halo ilaikon Jangan Tuaho Tuna porsi batu ami Aduh kamu itu lilitanmu Maranak dan marboru Ditumpahi Tuhani kamu dua Satu sahur madua Ditumpahi Tuhani kamu dua Satu sahur madua Bagak 2 hari ini bay. Nahudok Tuhamu eda angbo. Selamat berbahagia mahamu. Siartok mamu ili tiandor muna. Sekeluarga Sitirua mahamu dada. Opeda harorok son. Orang sehat dua wedang. Dia masuk bereng eda kinaro aku. Noban sahun dosa rumah sakit tu son eda. Jadi kalau ni masih donokku tang yang na terbaik ma Tuhamu nak. Toy mak sedehata mahamu pasat tahu mah kabel geni rohamu nak. Sayang, hati sayang, aku
tubuh di Simatuam. Nyoma Persitijo. Nyoma anakku di Paji. 2. Jadi akapariba mugudang do. Holon dapat tuduhoni doa memakai partikian. Hatai hatataban. Sada hata mahita sudena atas nama Abang Mapasaton. Jadi wahai tado surata. Ya. Jadi sonima di helado di boru. Ngatakas na kini pawa Simatuam muna. Bolhami pitu Simatuam muna. Jadi nek sidohonon nami tuhamuna naung di jalo muna nak kaningan pasu-pasu mardongan na posona siap bagas joron itu hani imengotam jala saya ditekatun nak kaningan dang jadi sirang ya so sinirang ni hamatean donga musaruma tua ma buruk kod dahelada tua lak tua sikorong ma tua anak tua bor jala dihelakku do di burukku nung dipukamu per rumah tanggaon dang nagabe istilahna gabe ringan tanggung jawabmu nadang makin tambah berat na perjole mana buruk kunain maradopok kula-ulana Simatuam marga tubing nak soni mamuse si tubing soni mamuse kurado mahamutulaw namin marga tabba dahil ada nako burjuho mar Simatuam buruda burjuho mareda burjuho marhaduli detoda asono tadaho pokoknya iko boru nasiolo azar mahotora iko burjuho tu sudi terlumo bima nakani ngasi sada boru hami tu marga sigalingging patuk maramong mahuan non tu para nami mar sigalingging ikon sopado ito tu among mu marga sigalingging ima tutulang ni helaon jale kokorma do iko marinong mahuan non tu natulang ni helaon ito da jadi molo petu sonian non hami mangalian ulus sian akka udam aka bapak tua inang udah makai tom sude nas meram toda jadi soni ma songkatan itu tua masih donokku emenista batu ama perlingkungan ni si borok di patado siliot tua sude mai tadi parorot matu tu kata tamban molo kahata nauli tujabuta mata jauh nasida musik mata tapita pada nami nama lo unang dilihat ton langsung beda mengelusi memahami beda mengkodong nomor Jadi don adong doka do jadi bottom do jane de kurang.
alau ngamajalo pa masuk-masuk siya joroni Tuhani. Anggia ma akahata nani pasak ni padita oja mai di rumah tangga muna tujuan nyarion. Anggia ma hamu anggido di anak nami rumah tangga si tiruon tujuan nyarion. Jala si pangidohonokku tu anggiku do tu anakku di son. Kuboto sawati silsilah keluarga muna anak tunggal dohamu. Pangido aku anggi molo di jolo ni si matuam ho anak sasada. Alai molo di jolo ni tobing gak bisa pulsa ada mau danggi las rohanami babege baritam jadi di zon hami udur doho akka naborum tungsongono peharoro nami man masuk dia pendong kado nabu tarpasatami unang bereko dari nilainya ale bereng mah haroro nami ngadopi udah ngamu di tikon sahalinai si dohonoku anggia rumah tangga si tiruon rumah tangga silas niroha, rumah tangga teladan Tuhan. Tahun ini songono nitor hatok moho mangabing-abing danggi. Songoni mahata sianau di tapai amang boruna. Nang paribakku jolo, pai masuk pasah tu pariban ni anggikon. Molo siatu. Yang pertama sehali di pa martalepo kita, ipa tudu kakak ma abangon. Lasir rohaku. Ale boleh setiap martalepo kita, martalepo na tu abangon. Selalu duhudokon, abang. Boloneng marmemeyam doh tu kakakon, tunagon unang, ido hudokon. Ale huingok mahata ni abangon. Dahong dik, ikon hupasa do kakak miin na dona. Je seni bah tutu, belga do hape holong ni abangon tu kakakon, seni kudona. Jadi abang, haholongi kakakon debang. Aku siap pudan ale odo pertangis-tangis jauh nami. Dang bui di songga ko na bang. Ale tu kakak pe. Sonari ngamar rumah tangga dang bubi songoni kakak molo adong permasalahan muna tu si matua muna poruta nama mengalu-alu tu abang ido nama na pasatonmu jadi kak yaruh itu margek-geknyan kak molo perjolo do pengiduammu sini kudo kan roro kakak tu horma barakku dek atung pinang perjolo kak utur do sonari barang nikah Bema se ima tabung ngamu dang sadianya kak alela samaroham majalo da kak lanjutton isina keng sisa lau paparibani lanjutton kami sian boruna salhuna bema nading gani tu si ban pada udah bang iya ban langsung iya
Ala paropop pun nak hijau. Oke. Ban, padomo. Masuk, masuk. Ya. Iya, unang adong memang itu. Iya. Iya, Thorson, baca. Iya. Iya. Thorson, iya. Kita na marhamarang isya paparan yo puta ta batuan ta sa serong arung. Molo dong atubu nami na dison, hule kami don tikidok boru. Si nami, asal pakai hami jo pertikinon. Baik jo di hami musik asal ulo si hami bere nami do hela nami di bekas tiket baru udah bang. Dabaton. Ye. Maju, maju. Jalan tu John. Masuk tu kanan. Ya. Masuk.
Aku pasal orang urusan no. Dua sabaris, sabaris, ikut mundur ke belakang, ikut. Iya mantap, lebih cepat. Iya. Ikut. Iya. Ya buat sabaris. Buat di belakang mundur.
Iya. Atur jarak. Yey. Iya. Gua sabaris, sabaris. Mata pesona terporong. Iya. Iya, kau tinggal ada boleh. Buat tempat. Iya. Iya. Eka. Iya. Langsung ke sana. Langsung ke siamu. Iya, jarak. Langsung. Masuk. Masuk. Iya. Buat jalur dah. Asal tetap pegang. Iya. Ada yang sampai atur jarak kau. Atur jarak. Iya. Sambil sampai jam. Dua jalur. Satu baris. Iya. Iya. Dua baris toh. Gua sabaris, sabaris, sabaris. Tetap sabaris. Iya. Eka. Iya. Mantap. Iya. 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 Sok kamu yang baru. Sok kamu sok. Maju, maju. Maju yang baru. Jodoh aku sok. Samping, samping. Iya. Ini nambori. Iya. Iya. Asa paroh kamu. Iya. Iya. Guys, buat sabaris. Unang melanggar peraturan. Geser, buat sabaris. Iya, abaga. Iya. Ala korabi. Eka. Sampai terbaca. Iya. Iya, sambil goyang. Yeay. Sambil terbaca. Yeay. Iya. Habison siap-siap dengan tsunami dalam di hutan. Iya, jalan itu siap. Iya. Iya.
Laguna. Yay! Iya, sambil tabaca. Oh, soras. Horas. Kita sagoar. Malo orang tua teh, iba kita sagoar. Anna buruteb. Sarupa kita, apa songonido. Jadi songoni manggi. Dina mangalap. Pasu-pasu perbagas, kodak kaningan sa bagas joro ni Tuhani. Semoga ma keluarga na berbahagia hoanggi. Alay membentuk keluarga na berbahagia on sa maul. Gudang rintangan. Iko malodo ho. Ihodonya burju, dihita-donya burju, ale dihita do tonglaga. Ale ko malo mahita mangaju sude nadangi, maloho mangaju simatuan. Burupar na do musei. Alah, jumpa hamuna. Jadi malo mahwangi da. Semoga ma tibuho dililiti andormu maranak marboru maho dongata mai sa rumah tua. Songoni ma pedek ni hata nami da. Jadi kamu permusik nami. Jadi setabi ma au hami barjolo sian na tua sia sarung-arung barjolo jo minta matu hamu margataba. Ala naulonon rudut. Iwan na bardu na hurokon sarakon halakon nomor dokat tubuh margataba seorang dobe mas. Ala imaro na masa di hitau. Abe jonot do hutata sarung-arung. Dilakai pak na puri pak na jolo. Hataku penakaning boleh hita dong sahuta perpuri do hita. Kani kopi mahami na tua-tua sa serong-arong. Asa dohonon sina tua-tua marono tuhamuna. Paniam magabe nani tabu-tabuan. Arimuna ma marga tobing do marga taba ala totong do amu bir kami marsipalolokan. Sa ni solo satu batia. Samamu mengulu satu tiga. Ima sironok itu dah. Sahabat baru. Alana, parnado perboru, parnado. Kaboton, maju. Sian buru tebba doau dah. Nama doha tahun alau ngametu iau dang bona kikuluban na sida. Jadi songoni ma ito. Ako lemuna tebba. Terus daw doho ito. Ale tungon bahama benok karoa. Ngay pamuliho beberumon. Basek-sek ma. Aleho don nonison. Pujaga-jaga pehora. Unang berbedai hamuda. Pasadon ni natulang mo ma do inang udam ulos. Namura. Asa mura rezeki. Ama artini ulosi unang lomos isipaingot. Ipakai mesum bertagabi bertahoros. Asa gajang bertagabi bertahoros mu hitorop pinaparhamu di hari marsugot. Lai itu burukku
Adong do hatani nama tua nama dok. Songgok ma ina si buruk di atas ni durame. Mono sada pihamu na muruk ikut adong si buat dame. Amin. Jadi songonima boru siap kami nuang sa tulangmu. Ate bere siap kami siap bapak udam asa tubuan lalak tubuan si korong di dolok ni purbatua tubuan anak pahamu bere boru donga muna mai saur matua anak anak kokido hamarau dia. Iya. Iya, maju. rombongan sude. Hujau hami madi hamu raja ni hula-hula nami. Mulai set tulang nami pasaribu. Pak pahan saluhuk nak nenggolan. Sini orang sude mah hula-hula nami sali masuk mamu tulang. Alai di son marsahak manos sada-sada makatai. Songoni mah raja bulun. Di boto hodo takas. Torok donian. Omak namar tinuduhon. Pitu. Itu alai songoni matiki. Ala ditano parasarahannya sida. Atau ditambah masih hukuman. Jadi sian hami inang udam si nomor 2 hami. Persisi borong-borong. Itu apa doro aku. Molona jolo tiki sekolah ho sedikit do. Tu jabuta. Jala gudang do kena. Ala ni pos rohakku di hoto dinamuk ka persaripe ko partio. Ingoton mudo pudani inang udamon. Omma salah satu motivasi di ho dinamangulu uliling do on honor.
Tengok todo hacik na. Alani unang pas dorak. So tung lupa ho itu kenal jadi ihot ni manang pundasi ni rumah tangga sadari. Ingop mahatan di batanong jinalok. Siapa kecoron tuata. Ima pundasi ni rumah tangga. Gabi tulang. Baru muse. Asa simpel doronokku. Baru doronokku mah berjumah ho maksima tua. Berjumah marna toras. Berjumah masyarakat. Baru sabar. Sudah dapat memai ditikina. Jala jumpa mai. Akan ilamu. Dapat na jinalam. Onima johata asian hami. Enang udana. Jakon paojak ditodim nang ipamatangmu akapasawasui bereda do totobing. Jada hutangi do siam marga siopak pusoran. Molo sian siopak pusoran tonggo tulang muhami tobing. Da tangalani pola berekon. Alai asa lamu pos dorohani berekon sian naon. Jala tulangnya bersipulta do tulangmu. Jadi soda bersipulta. Padua honi sodo sudia ke tulangmu. Saya sarung-arung ate. Gabe tulang gabe. Saya sarung-arung. Jadi sotong lungun-lungun roham. Bereda. Sahak mapas-pasui jakonomu. Martongani jabu. Le itu siap penguata arisannya berata na bentuk di sarung-arung sekitarnya. Tungsong ini piharo nami itu le las maruhamun dah. Ya, gabe mah tulang. Di berekku si anak. Dohot ibereni bestubi. Roro kami itu dah. Siap penguata. Nai bentuk nabi doh baru bapak aku sarung-arung. Unang iberekku itu uluson. Sedia merkanio. Ala ile betin itu. Songo torok ni rabun lusom matrok ni para butudul ni. Wei matutu. Sei songo tahun itu ku. Sei mamita masuk ma oputa di bata. Anak mabuha baju. Abi ngabi go betul ni hari. Songo ni baru kena bisa pun ada. Mau ada. Sipo da biam. Moro uber siap bohi muneran sipo da biam. Aku dang bipodan nak ningi jaro hamu ate. Atong ronon nami. Wapi ronon nami ma ulo serbangan nong. Herbang mereka yung matalo pasu-pasu cat tuatai. Matu. Atong kapir may di bagas topi. Napura di bagas dagan. Badan nami mangulusi badamu. Di bata mangulusi badamu. Matu tu. So ni ma. Mamita mamaso mamata di bata marhite uneng-uneng ammo mangalualuhon. Akaede do logu si patuwamu. Dauli ma. Asa hupasat kami ulos hasatan di paso-paso baydamang ma. Iya, maju. Iya, mami utlah. Harus gue pil.
mona tema sa ga be jala hora ba na mang chititio ne ido hasatan ne baru ya sada dua baru horas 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 kalau siak kami hula-hula margatapa dok rombongan sudi dok raja ni hula-hula nami dok raja ni paribamu ngasih kok bedi pasatami aka ulus pasu-pasu alani mono tupe persagoman hata pasu-pasu pasatami lasmar hamunak kamang boru na boru idok hata na batua asa emes na batua parlinggoman ni si borok debataro nomor 2 sudi mahamu di paroro matuto sidok boti masyak kami margatapa dok rombongan gabi jadi tulang nami si matua nami si galengging saha tu tulang nami si topul teh nak kaning gultom saha tu bona tulang nami huta barat bona nani si topul saha tulang robot nami sinaga hula-hula na mahamarangi Jawa Tapu Bolon Haraham Geting sudah mahamora pak masuk raja nami soni ma di Johor kami di bahasa tikun mangi dapat tikiran raja nami asara pak masuk mau di pasar di pasu-pasu nang akan ayo letang muna jadi dohoron naim masong ne tua-tua asa tu main tapis sudi panani pinasa saya tu mariamu anak nabi su jala baru nauli basa asa emes tabatu main na perlingkupan di Siborok tuhat tare batama mas masu genuk mahita di parorot matutu ala marhalangan songodongat tubuh nami jega behami mari sok pasahat tok kata pasu-pasu songoni nang ulus jadi dilae dohot itu si dohonon nami jaletang yang nami baisai di pasu-pasu Tuhan ma par rumah tangga muna matutu dilehon akasilas ni roha tuari dohot tiki-tiki nengro jala di bagasat tikyon ditongoson na sida do dongat tubuh nami songon ulus si gajang rabu lau pasahaton nami tuhamuna di bagasat tikyon tangiang nyulos oleh ito asa se gajang mau murmuna gajang ma akka berita gabi gajang ma akka berita horas nalau si begion ni hula-hula muna marga Tapu Bolon tujuluan ni hari songoni ma songok kata na boy tarpasahatau nani tonahon di husipon dongat tubuh nami tuhami di bagasat tikyon tuhamuna Moleate. Pasahat terpulos mahami di Tikyon. Gabi tulang. Alahami tera opung nama Tikyon. Baik kamu maju musik kasihnya seperti sungai. Baik namang baik. Baik namang baik. Baik tulang. Mahami mano pahamu salu narazai dohono nami ve nang susalia tapato pahami tihano nanma jako kamu na janami alani mangarade mahamate amang pate nami asabono hat johami mano pahula-hula nami opung doni do opung bono ba badamang godang napastusi
huwait yung menat panuhatan. Thomas tio na ilos pero mutu hasatan. Sadaan dua kali. Ora. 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 Mapatikian tuhamura jan hula-hula namin na jay sigalingging. Doho tulang bau namin sinaga. Roma muna jan namin. Akatulang mo doho opung mo. Ima alalas ni rohanami di merhitihin manjar pasar bagasok ko sa bagar tuhatay. Pos do rohanami berekku doho tuburu. Ikut keluarga denggam mahamu di tonggo-tonggo nami. Asalas rohanami tok tulang mo doho opung mo. Sosone keluarga tubing. Alani do horon nami peda alana tikki galam bagas porgi. Alani do horon nami matong hatane si tua. Pakat ina hotang di dolol perlitan. Manang tu dia memang laka boruku do bereku satu sima na bota parsaulia. Ma tutu. Pulang ngame mo say. Sa masulu sa tulubon no tene tigaras. Nunggar sa to bere do burunami tu hame ko ulam salu do puta akaulo no lagi. Sa mo gabeyan sa naturas. Ma tutu. Soni matay. Bere namin ang songon ito. Rodo hami tutu songon manabay hatani akababa namin akaning. Kababa namin, bapa naman nakaning, sirohon namin ito hamuna pengantin, sayang kayo matututo, barang lakat butloro, tuwanan na tuwa, puro mahamu, di puma hamang ibang ima, hata namin, Maulan na ito hatani, bapa namin nakaning, Gabi, hata gabi iya ito lang. tabad. Orang dobe? Tami do ulos na kanya para tini pasu tu buru nami do ebere nemon. Bedam ngajo musik na Gabi, hoporsi. gabi. Nagiran Tamarsa. Tamarsa. Marsi Paulo luak kamu day nang da do hos na tuanda. Oleh ate mai Tuhan, tung na pepe ulos ne guna nami, ulos ni berat do day nang da. Do di aku pasu siang hatai do. Oleh ate. Ya, lanjut musik, narame-rame nih, Pak. Jangan
Puji nama Tuhan. Haleluya. Puji Tuhan. Amin. Iya. Kasih Tuhan ya Tuhan.
ya. Iya, iya. Ku jawab ya, iya, iya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya. Sudah bilang ku jawab ya. Ku jawab ya, iya, iya. Ku jawab ya, iya, iya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, iya, iya.
Molohami pagkalingaw mo magkatubing, dohonon nami, didahami diharon muna sa na hula-hula namin do kapaniban namin do tulang tas naga. Olong bro. Dak kasuhatan holong muna madopok kami. Molola ni pangalahon namin do niyan, takas di boto namin do pangalahon namin to hula-hula namin, hurang do sa lilingon. Alay, ana mapangat judo hamu to hami. Last year binga muna do hami na dyan nami, manang sungot iya pipatdalan ni ngulo namin, takas di boto hamu do. Gabi. Ala ni mana dyan nami, dinano hamu pasahato paso-paso to hami pagkalingaw mo magkatubing tatlo mo bitubun yung bustot ni mon. Hami pitong, Roma hami manoba-noba hamu. Alay ngo do hami di po dami tulang ahamay do kukon na didikin ng salpo dang suda pudong nang susako palia dang suda patubaw nami to hamu sa na hula-hula nami nang pipabenan nami sosadia ala ni mga rade makatulang gabi dang na mga mono petong onong baris baga mabanis sa mua sa boy suri hamu siusiu kami sa Jadi si oni ma dihita la rodo berkali bahita perjolo homa perjolo nang suda hudok nung atakas di boto pabo nang di boto ho bayad di hami godang asabon hatami manoba-noba hula-hula nami musik na muluboy ala buwan nami magandang nami manada hula-hula buwan gandang mi manada muluboy badamang Jauh-jauh doa tujuh wakina sekotong menatapa nama kalusiaka alu-aluku nama kalehonaka kariko tiru siga upari sampai mamol susaan sayuru panado totong manaodi Wasdoro haku totong itu hande mataki Ibana
masa sa kompanya. Nang sudah umak na tulang, pagbayaran niya kami remote na sa sani. Nami anggia matujolanon takka hotang hudiho mangalaka husimahamu dapotan akkapasamu. Jadi mulai tegodang madihamuna tunglas situ turohanami. Jadi yang berubah Papua ma pasopasi itu pinubustad na tulang las disyalani baik kamu ma musik na hobartusi. Seperti Tuhan Yesus, setia sampai mati.
diberiakan oleh Manogari Musik. Nomor WA 08. Aku dok salah 50. 200 lah. Tiba-tiba mau boleh kok. Kalau sawot dok 2 heli tu nah. Jono dok. Kita nu nang nakatulak. Jangan dong behani sun. Apa belakang? Apa di sini pak? Iya bapak. Jangan dong nolak kami suhu. Apa nak nolak suhu? Hami peotik tu hami. Soni mama lu ngasih kos sejabu tusok kita. Tusok kita sa luhod na hita hasuto tanlububi ma. Karena saya tulang nami si matuan nami tamba. Asano mama katulang. Di hita. Hita hasuto tusok kita mau lu ngasay sa toko di bagas. Usod yun na dua-dua.